M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireninso abale nonse pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi pa 8 Juni mchaka cha 2024. Ndipo lero mpingo ukutipempha kuchitanso chaka cha mtima wosayipa konse wa Mayi Mariya, mtima wodana ndi tchimo. Dzulo tidachita chaka cha mtima woyera wa Ambuye Yesu, ndipo lero tikuona kuti tikuchita chaka cha mtima wosayipa konse wa Mayi Mariya. Choncho mawu athu alero, mawu athu oyamba akuchokera mawu a m'buku la mprofeti Yesaya mutu wa 61 kuyambira ndime ya 1 kuzalekeza ya 2, kuzalenganso ndime ya 10 kuzalekeza ya 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Novice Agnes Franki, achipani cha Sisters of Divine Providence, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Vumbwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino ndi mthenga woyera monga adalembera Luka mutu wa 2 kuyambira ndime ya 41 kuzalekeza ya 51. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham, achipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda, Vumbwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Mzimu wa Ambuye chauta wadzaza mwa ine, chifukwa chauta wandidzoza. Wandituma kuti ndikalalike uthenga wabwino kwa anthu osauka, ndi kukasangalatsa a mtima osweka, kukalengeza kwa akapolo kuti azalandira ufulu, ndiponso kwa ndende kuti azawamasula. Wandituma kukalengeza za nthawi imene chauta azapulumutsa anthu ake ndi kulipsira adani ake. Wanditumanso kukatonthoza olira. Tsono ndikusangalala kwambiri chifukwa cha chauta. Mtima wanga ukukondwadi chifukwa cha Mulungu wanga, pakuti Iye wandiveka zovala zachipulumutso, wandiveka mkanjo wa chilungamo. Zinali ngati mkwati wa mwamuna, wavala nkhata ya maluwa m'khosi, ndiponso ngati mkwati wa mkazi, wavala mikanda ya mtengo wapatali. Monga momwe nthaka imameretsera mbewu, ndiponso monga momwe munda umakulitsira zimene adadzalamo, momwemonso chauta adzaonetsa chilungamo ndi ulemerero wake pamaso pa anthu onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Makolo a Yesu ankapita ku Yerusalemu chaka ndi chaka ku chikondwerero cha Pasaka. Pamene Yesu anali ndi zaka 12, iwo adapita kumeneko monga adazolowera. Masiku a chikondwererocho atatha, adanyamuka kumabwerera kwawo. Mnyamata uja Yesu nkusalira ku Yerusalemu, makolo ake osadziwa. Iwo ankayesa kuti ali pamodzi ndi anzawo aulendo. Choncho adayenda ulendo wa tsiku limodzi, tsono adayamba kumufuna pakati pa abale awo ndi abwenzi awo. Ataona kuti sakumpeza, adabwerera ku Yerusalemu akumufunafuna ndithu. Patapita masiku atatu, adampeza mu nyumba ya Mulungu, atakhala pakati pa aphunzitsi, akumvetsera mawu awo ndi kumawafunsa mafunso.
Onse amene akamva mawu ake ankadabwa ndi mayankho ake anzeru. Pamene makolo ake adamuona adadabwa, ndipo amayi wake adamufunsa kuti, mwana iwe, watisautsiranji chotere? Ine ndi bambo wako tavutika kukufunafuna. Koma Yesu adati, mumandifunafuna chifukwa chiyani? Kani simudziwa kuti ndiyenera kupezeka mu nyumba ya Atate anga? Koma iwo sadamvetse zimene adawayankhazo. Tsono Yesu adabwerera nawo pamodzi nafika ku Yerusalemu, ndipo ankawamvera. Mayi wake ankasunga zonsezi mu mtima mwake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga, lero tikuchita chaka cha mtima wosayipa konse wa amayi athu Virigo Mariya, amayi a mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Choncho tikaona moyo wa amayi Mariya komanso zimene tikuona mawu athu alero, zikutiphunzitsa ndithu zinthu zofunikira kwambiri zimene zingatithandize pa moyo wathu wa Chikhristu. Lero pamene tikusinkhasinkha za mtima wosayipa konse wa Mariya, mtima wodana ndi tchimo, tiyang'ane moyo wa amayi Mariya. Komanso tiyang'ane moyo wa inu ndi ine. Kodi zochita zathu tikayang'ana moyo wa amayi Mariya tikuphunzira chiyani kudzera moyo wa amayi athu mayi Mariya? Chinthu choyamba chimene ine ndikuphunzira, chimenenso ndikufuna kuti inu ndi ine tiphunzire lero kudzera moyo wa amayi Mariya, ndiye mtima wofunira ena zabwino, mtima omakhuzidwa ndi moyo wa anthu ena. Tikaona malembo oyera muli zitsanzo zingapo zimene zimasonyeza kuti amayi Mariya anali ndi mtima ndithu wofunira ena zabwino. Amayi Mariya tikapita ku ukati wa Kana kuja, pamene vinyo adatha, amayi Mariya zidawakhuza, adafuna kuti chimwemwe chibwerere pa phwando, ndipo adawuza ophunzira aja kuti adalira Ambuye Yesu, ndipo adawuza mwana wake Ambuye Yesu kuti vinyo wathera. Ndipo tinaona Ambuye Yesu akuonesa mphamvu yawo, chimwemwe chikubwera pa ukwati paja. Amayi Mariya amakhuzidwa ndi moyo wa anzawo. Tinaona amayi Mariya akuyendera msuweni wawo Elizabeti. Uwu ndiye mtima umene Khristu ayenera kukhala nawo, mtima umazindikira kuti moyo sindili ndekha, kuliso anthu ena amene amasowekeranso chithandizo changa. Tiyeni ifenso pamene tikukhala tizikhala anthu abwino, tizikhala ndi mtima wabwino. Ngakhale anzathu atikhumudwitse motani, komabe ife tiyenera kumawafunira zabwino nthawi zonse. Amayi Mariya adamusatira Ambuye Yesu ngakhale adakumana ndi zokhoma zambirimbiri. Ndipo pamene mwana wawo adali kukumana ndi zokhoma, amayi Mariya sadanthawe Ambuye Yesu. Mtima umakhala ndi anzathu pamene ali pa mavuto, tisamawathawe anzathu pamene zinthu zawavuta. Amayi Mariya adayenda naye Ambuye Yesu munyengo zonse mpaka anakukafikira pasi pa mtanda paja. Ambiri mwa ife timatha kumayenda ndi anzathu munyengo zina, makamaka munyengo pamene zinthu zikuyendera bwino. Koma ikafika nthawi yoti nafenso tikakhale pasi pa mtanda, timathawa kuwathawa anzathu ali pa mavuto. Theka kuti ambiri mwa ife timatha kuwathawa anzathu ngakhale ali mchipatala akudwala, kwasiya pa khomo odwala, ife kumakasakasaka mbakayendayenda kuti mwina tikapeze kumene tingakapeze mtendere, kwasiya anzathu akuvutika. Koma munthu amene ali Mkhristu ayenera kutengera chitsanzo cha amayi Mariya. Anzathu pamene akudwala tiyeni tizikhala nawonso pasi pa mtanda, monga amene adali kuchitira amayi Mariya. Amayi Mariya anali ndi mtima wodekha, anali munthu woleza mtima. Ndipo tikumva kuti amayi Mariya samabwezera choyipa ayi. Taona amayi Mariya lero akusunga zonse mu mtima mwawo. Nthawi zambiri ena mwa ife zinthu zikatiyendera bwino, ndiye kuti timafuna wina aliyense aziwe kuti chakuti achitikira mwakuti. Lero kuti tikuphunzira kuti tiyenera kumakhala anthu odekha, tizisunga zinthu mu mtima mwathu, osati tizinyada kuti anthu ena mwina azitipasa ulemu ayi. Amayi Mariya anali munthu wodzichepesa. Ngati kale adasankhidwa kukhala amayi wa mpulumutsi, chimene chinali chinthu chopambana kwambiri, koma amayi Mariya sananyade, zonsezi amazisunga mu mtima mwawo. Tikuona amayi Mariya akuthandiza kusakasaka Ambuye Yesu, anali kumfunafuna Ambuye Yesu. Kodi ifeyo pamene mwina anzathu asochera, anzathu sitikuwapeza pa moyo wathu, kodi timakhala ndi chidwi chowafunafuna monga adali kuchitira amayi Mariya? Pamene adali kumfunafuna Ambuye Yesu, pamene sadapezeke pakati pawo, sanagonje mpaka adayesesa kuti akampeze kumene anali Ambuye Yesu. Ambiri mwa ifetu mwina chikondi chathu chimatha kuthera pa njira, sitimafuna kukafika ndi anzathu kumathero.
Amayi Mariya amakonda anthu awo, adakonda anthu onse mpaka na kumathero. Tiyeni ifenso tikamakhala chikondi chathu chisamathere pa njirayi, tisamabwerere mbuyo, tizikhala ndi mtima wopirira monga mene adali kuchitira Amayi Mariya. Pomaliza Amayi Mariya adadana ndi tchimo. Chifukwa chake kuti mtima wa Amayi Mariya unali wosepa konse, unali mtima woziyeresa. Ifenso tiyeni nthawi zambiri tikamakhala pakati pathu tizikumbukira sakramenti la kulapa. Pamene tikuona kuti anthu akutayika, anthu akuchita zoyipa, ife tizipita kukazuzula. Pamene pali mdima, ife tizibweresapo kuwala. Tisamakhale anthu omathandiza ena kuchimwa kapena kukolezera machimo mwa anzathu. Koma pamene pali chimo, ife tizitengapo udindo omazuzula zoyipa. Tiyeni tiwapemphe Ambuye Yesu kudzera mwa Amayi Mariya atithandize ife kukhala anthu okonda kuziyeresa, koposaposa tikhale akhristu a mitima yabwino nthawi zonse. Amen.